urabona aba baririmbyi bose bakiriko basabe bafuza ubu benshi bibera hanze baguma banuka amadolari urabona ko uyu mwaka duhejeje wari umwaka w'inguvu w'inkomezi aba ubona nko nka Sadbira urabona ko badaboje bakiriko mahanga bahagenda nko mwenga habwo no gumengo abayigiriye ngaho hafi no gusaba hanya nkare gusaba nka leta nkobu nk'abasatwe cyangwa bakirikuyo bakene nk'amaviza bidateba kuko nishusho nziza mu mahanga kuko urana ko ari n'abasori iyo bashitse mu mahanga bagenda bafite drapo kujya kwakirikura abona kirikuyo ndamukunda abana ashaka ashitse mu mahanga aravuga ati aha ni abantu bose ntari babizi bose bakomeye amashirimwe bararyohega turataha namenyereye papa ntwaye ko nacanja imbere ajya imbere nawe yatwaye kurazi kucuja quelque part umwana mukuru nkagera mpora yagaje ncangende nyuma kubera amasoni nubwo bashitse mu nzira cambwira ngo ngorana ngo bya bihumbi jana naguha ngo cyufata 90 ngo cyubihe mama basumishe rasiyo ucece muri stoke ngamayo cyufata 10 ngo rako cyukura gasabune cyandabwiye papa oya yamahera wa yampaye imbere y'abantu bose babona n'abadukameye nibasaka atarubanza rukenewemo ngo rese cyangwa guharira aca papa bacamwe ngo se cyangwa guharira n'umwana ngo jewe ngo so wawe mfise ubushobozi buhambaye ndataha baturataha dushyize muhira mbona papa yinje yarakaye arinje no mu cyumba acabwira mama ati aravuga nyuma y'umwanya muto ndabona mama arasohotse baho mwana wanje ngo je narinze ko mu muryango wacu hazova mu mwana ngo meze nka habaye ikihe kibazo mpwemu yera ntwaye nigumiye impande ya mpwemu yera aho abandi bavuga ngo byagenze uko ariko muri make twaragize ikibazo urubuga rwacu baradutwibye haba urubuga rwa Facebook bararutwara, YouTube bazitwara, Instagram barabitwara, na studio yacu iragira ikibazo nanyere bariyiba satana tugerageza ariko mugabo ntitwacise intege twarugura izindi mbuga gende murabe kuri Wetu Online Wetu Company aho nzi mose mwarika Wetu Company muradutora mugabo urana ko bikorwa nta nguvu birimo kubera iki ubushobozi bwatubanye buke nawe rero ijwi ryawe rishika kure urazodusabira nk'abantu ngo dufata mu mugongo twe twagomba gukora za video zituma ugwaruka ruhinduka rukaja muri yambono bona kazoza 2024 na 2026 gasubira mu 2040 goshanga 2024 twagomba ko niburi ugwaruka ruzoshika kuri yambono ya 2040 2026 kugira ngo ugwaruka ruzo rukunda ama video yacu hamwe arabye video bavuga ati ebana ego kweri aka kantu karanyigishije atari bya bindi gwe bana ngo bamufatiye mu busambanyi ngo bigenze ugasanga titre bashize ko na cover hari ko uruntu rumeze uko ni ngorane ushubibona uruntu rumeze uko ushubibona ngira bumvise rero ivyo byose nibyo tugomba kugira ngo nakwe dukore dusumbye imbaraga babandi ku buryo two turakora batwenge mugabo biyiga barigeze kuguhanura bakubwira ngo uje kumufumu ndavuga ati oya je mpwe yera wanje ari muri jewe maga rero bamaze kumva yuko je nta bintu by'ibyo njamwo abenshi abandoga je ndoroshe kuroga nawe kuranda bugombye uzondoge mugabo rero gufatwa nico kibazo kuko mpwe w'Imana hari muri jewe rero urumva uwensurite duhura nabwo abaruzi abaki mugabo tukabinesha kuko nico twiyemeje ikindi nacyo turagerageza gukora mugabo turabura support y'abashika ku rubuga bakunzi ba Gatech TV murameze fresh nizera ko mumeze neza ku mpande zose zisi. As you see me, I see you too. Call me, my name Alvin Gucci Janjalao Sharpshooter, the morning star all the way from Burundi, Bujumbura, like nobody can do. That's behind camera every day, every time. Bandi kumena Mr. Vibe kubera habaya ama image ameze neza. Bakunzi ba Gatech TV imbere ya vyose reka dushimira Imana kuba itugejeje kuri uno munsi, umunsi udasanzwe, umunsi twari turindiranye igishika cyinshi cyane. Umwaka uheze wa 2025 wari umwaka twovuga yuko twagiye duhura n'ibintu byinshi cyane, twagiye duhura n'ibibazo bitandukanye, twagiye tunahura kandi n'ivyiza byinshi bitandukanye, ariko muri ivyo byose Imana yarabanye natwe, Imana yaraturinze, Imana yaratweretse neza na neza yuko kwiri kume natwe kwidushigikiye mu bintu byose tugenda turacamwa. So right now rero ngo bimeze gute? Hano mubona ndi mu Kanyosha aho bita mu Gisyo ku Mariba. Icyanzanye hano hantu bakunzi ba Gatech TV fisa makuru adasanzwe.
ndimande y'urusengero urusengero rwitwa Église Dimo Harmonie. Ugo rusengero naronse amakuru kuva mu gitondo yuko babonye umwe mu bantu musanzwe muzi mu bakinyi ba comedy musanzwe muzi ari we Wetu, ngo kuva mu gitondo ngo yafashe urugendo aza hano kuri runo rushengero mu ngoro y'Imana. Natwe rero nk'abadasinzira tuba turi ku mwanya bwira tuba exclusive nyinshi zitandukanye, mba ndi ku mwanya bwira mbahe amakuru menshi atandukanye. Ni Wetu mwari mumaze iminsi myinshi mutamubona, ni Wetu mwari mumaze iminsi myinshi mutumva amakuru yiwe menshi, ariko dutanga uyu mwaka nkeneye kumenya mbe yifuriza iki abarundi muri rusangi, yifuriza iki igihugu muri rusangi muri uno mwaka dutanguye. Gumana nanje namaze kwishikira muri ngoro y'Imana kugira tubahe amakuru menshi atandukanye. Ndi kuri Église Dimo Harmonie, ahantu twavuga yuko mu makesha ya bonane hari huzuranye abantu benshi badasanzwe, bose baje kusenga kuza kuninaza Imana. Ni byinshi muza kumenya kumana nanje. Sasa rero biba bigoye gushika winjira mahoro. Ebana jewe ngende mumenyesha makuru sanzwe nitwa Alvin Gucci, nkaba nkorera ikimenyesha makuru ikorera ku rubuga rwa YouTube ariyo ya Gatech TV. Nitwa Alvin Gucci. Nshimiye gutemberera hano kuri ngoro y'Imana. Hari amakuru menshi nari mfise bivanye n'umuntu nje kurondera hano hantu. Sinzi ko muwa mumuzi, nari mfise amakuru yuko umuntu yitwa Wetu ko yoba ari muri no rushengero rw'iwanyu. Niyo mpamvu nashitse hano, birangora uko ngene nashika ninjira ahantu uvuga naringira ndodora, ariko ncendo nkamahirwe kuba uciye usohoka. Byo banavyiza nimba yo bari ngaha ukamudufasha ukamuduhamagarira, usanga we ari mu masengesho menshi, byo babinagoye. Sinzi rero ko duha uyu mwanya tukanamuronka uwo tuje kurondera. Oya jewe uwo muntu Yego kimwe gusa nari namubonye, gusa nawe nari nisanzwe mbona. Ariko ngo kuva mu gitondo waduhaye amakuru atubwiye ngo kuva mu gitondo yavuye muhira ngo azino. Namubonye kabisa n'ubu ndaze yari ashobora kuba ari kiri ngaha. Ego ni hakiri safi. Byo banavyiza nimba vyokunda ukamuturabira kuba twari tumukeneye cyane nk'abamenyesha amakuru. Ego kabisa, urakoze cyane. Yes, bakunze ba Gatech TV turamurindiriye Wetu ya turabe ko hari cyo twovugana muri rusangi. Ubona ko dutanguye umwaka n'imigisha myinshi cyane idasanzwe, aho dushimiye no kwishikira kuri ku ngoro y'Imana. Tumenye byinshi bitandukanye nk'abadasinzira. Bakunze ba Gatech TV nababwiye yuko jewe nemeye kwishikira n'amahoro y'Imana bane nawe. Nawe amahoro y'Imana bane nawe. Urakomeye cyane gose, turashima. Waje kwakira gakiza? Byose birimo, ariko mfise n'amahoro. Sinabwa arabekwe ko ndadukamira. Kamera iri kuno wako na mfise na kamera, ariko vyiza mu cyubahiro ciwanyu. Yego. Nari nkereye ko kwambara kano kantu turaye ko hari cyo twovugana. Birakunda ko no gukora. Ego. Gafata amajwi. Nagafata amajwi. Ego. Mariye muri maze iminsi ndi hano isi yaberanda, ndiko ndamya duke. Yego. Ariko meze neza. Ndashima Uwiteka. Yego kabisa. Kandi Uwiteka nawe ameze neza, amashimwe n'icyubahiro. Abakristo bamurungikira nawe arabyakira kabishima. Kabisa. Imana ibahezagire cyane gose. Habaye ikihe kibazo? Mpwemu yera yarantwaye. Nigumiye impande ya mpwemu yera, aho abandi bavuga ngo byagenze uko, ariko muri make twaragize ikibazo urubuga rwacu baradutwibye. Haba urubuga rwa Facebook bararutwara, YouTube barazitwara, Instagram barabitwara, na studio yacu iragira ikibazo nanyere bariyiba. Satana tugerageza, ariko mugabo ntitwacise intege, twarugura izindi mbuga. Gende murabe kuri Wetu Online, Wetu Company
abantu bose mwarika wetu company muradutora mugabo urana ko ibikorwa nta nguvu birimo kubera iki ubushobozi bwatubanye buke nkawe rero ijwi ryawe rishika kure urazodusabira nk'abantu bodufata mu mugongo twe twagomba gukora za video zituma ugwaruka ruhinduka twagomba ko niburi ugwaruka ruzoshika kuri ya mbono ya 2040 2060 kugira ngo ugwaruka ruzo rukunda ama video yacu hamwe arabye video bavuga ati ebana ego kweri aka kantu karanyigishije atari bya bindi gwe bana ngo bamufatiye mu busambanyi ngo bigenze ugasanga titre bashize ko na cover hari ko uruntu rumeze uko ni ngorane ushobibona uruntu rumeze uko ucubibona ngira bumvise ego rero ivyo byose nibyo tugomba kugira ngo nakwe dukore dusumbye imbaraga babandi ku buryo two turakora batwenge mugabo biyiga ariko mugabo turabura support umuntu kura turaba twebwe ntacyo twishoboje ntacyo shikako gusa mugabo mwebwe mutahari natwe nitwohaba kandi twe nakwe urumva dukeneye mwebwe ego tuvuge ko rero ko wetu yabuze support muri rusange ego muri rusange ari byo byaciye binatuma tutakubona kandi kenshi muri za video za mboga mwe mumenyereye ko mwarambuze urumva hahandi za video nahande kura naho nyene byaciye bigabanuka kubera iki ivyuma nabyo nibyabaye bigikunda ko tubigumana rumba support muri make nibuze ariko muri kijya gihe aho wari kurakora tukeneye kumenya nizihe ntambamyi wakunda guhura nazo ariko izo ntambamyi ukabona umengo jewe nkeneye kuzinesha bivanye no kungene hari ahantu nkeneye gushika ariko zino ntambamyi bivanye no kungene ndiko ndahura nazo ndiko ndagerageza ukungene nozinesha nizihe inambamyi ya mbere abenshi bavanga abantu bamamaye ngo bakoresha umuti kugira ngo ntibagume babaroga canke ngo bakoreshe bifyitirize kugira ngo abantu bose bagume babiruka inyuma je nanje nabwiye umuntu yarambwiye ati bantu raja ku mufumu nawe bimere neza cyandamubwira ati ibaze nka jewe tunicaye imbere y'umufumu umufumu ariko arandagurira umufumu ngira yoryoherwa gatwenga akavuga ati sha ndi nimbaraga kabisa barigeze kuguhanura bakubwira ngo uje ku mufumu ndavuga ati oya je mwe moyera wanje ari muri jewe maga rero bamaze kumva yuko je nta bintu by'ibyo njamwo abenshi abandoga je ndoroshe kuroga nawe kuranda bugombye uzondoge mugabo rero gufatwa nico kibazo kuko mu w'Imana hari muri jewe rero urumva uwensurite duhura nabwo abaruzi abaki mugabo tukabinesha kuko nico twiyemeje ikindi naco turagerageza gukora mugabo turabura support y'abashika ku rubuga bagire subscribe n'abandi bo twosaba ngo batwamamarize ibikorwa bakaca dusaba amafaranga urumva ugasanga ya kariyeri yacu irikiragenda pore pore mu bindi bihugu nabo urabona ko baguma baza kuraba mu gihugu cyacu zangenze zikiza kwirabisha mu Burundi kombe baje kuraba wetu byarimwo naho bakaca bakreve iwabo mugabo ntacyo bitwaye reka bakore kugira natwe tuzovuga ati natwe mu Burundi vyijya cyavuye mu Burundi n'inyuma y'imyaka 500 bazosegaye baravuga kabisa ngerageje gukuraba mu myambarire yiwawe mu mvugo zawe ukibitangura bino bintu bugi intumbero yari yihe jewe intumbero nk'ibitangura yari intumbero yo kwamamara gusa bambone ariko burya bavuga ngo basi umushoferi amotegitoro basi kira muntu wese na kariyeri yiwe usanga bimubamwe je naragenda ndabigumamwo nsanuka nakire neza na neza gakiza biri seri ariko nacyo bintwaye kuko nanje biranyungukira kuko mvuze ijambo ry'Imana nanje nkaronka nishika nkampereza Uwiteka ndavuga ati ni sawa kandi ni n'abantu bombise igishinga ntaye ciwanje uno mwambaro natanga kwambara kubera nafise mutama wanje yarankarira ntiyakunda konja kuri rezo sosio mboneka gutya ambye agenda wige nkiri mutoya ariko ntashe twavuye mu mashooting nkirirwa ndakubitwa ja kwishuri je nshaka kuba iki mugabo harageze igenanje ndavuga ati oya reka nigere ikintu cyotuma papa atamenye burya ndabijamo muri ubu buryo tuzaniye creation yo kwambara uko mugabo fendofe yarataka akavuga ngo je ngo nawe ngo turazinanye ndazi kumbe uri umuhungu ndazi iganiro papa azogitera ko mande ndakimuha muri mugabo umunsi umwe rero
akama aza tubesha akazana na CD ico gihe icyage cy'ama CD dukaraba nanje ndi muri salon nkaraba nkatekereza nanje gusa gakaende gati munsi yamenya zonyica ariko byaje kurangira nyene amenye umunsi yumvise ahantu bari bantumiye turi mu competition mbere Imana iramfasha nca mba n'uwambere twako twakora kuri Palais des Arts aremera neza ati je ndemeye guha 100 wetu kugira ndamushigikire gusa ico arashaka we yashaka ifoto kugira ngo aze kwereka muhira ati mwaboye twanariye n'ifoto ndi kumwe nawe arashika imbere atanga byahembije narabimpa amaboko atazi na kimwe yuko abihereje kimwe nanje handi ndavuga ati Imana aranyica kweri iyashita nkora kumbiramwo ndavuga ati rero umutama hambonera hama ahejeje kuvuga baca barampa microphone kugira nanje nshimire uwo mutama yarampaye papa yarazi yuko agira ashike yerekana ati bana mwabonye ko twari kumwe bamfotoye kandi azi n'ibinyamakuru biraza kubivugako burya mpaye microphone aranyitegereza kwandura kuraba umwana we wabyaye nawe ukuntu babimeze ku nkoberwa biragoye naho kwinyegeza gute arandaba mu maso arandaba ngamaja aravuga uyu muhungu no wanje acangiranye ka microphone hama acambwira ngo acatora microphone acavuga ngo narababwiye uyu muhungu uri ntore nkasi ndahora ndavuga ati hamutama ndore yavuga ngo rero ngo abatabizi nitwa Joseph byukuri papa yitwa Joseph nitwa Joseph umuhungu wawe yitwa Joseph mawe ni nawe wetu umuhungu wa Joseph acavuga ati nukuri jewe n'umuhungu wanje kandi umuhungu nkunda cyane ashika kunyota abantu bose ntari babizi bose bakomeye amashirimwe bararyohega turataha namenyereye papa ntwaye ko nacanja imbere ajya imbere nawe yatwaye kurazi kucuja quelque part umwana mukuru nkagera murayaga je ncangende nyuma kubera amasoni nubwo dushitse mu nzira cambwira ngo nanago bya bihumbi jana naguha ngo cufata 90 ngo cubihe mama wasumishe rasiyo ujeje muri stock ngamayo cufata 10 ngo rako cukura gasabune cyandabwiye papa oya yamahera wa yampaye imbere y'abantu bose babona n'abadukameye nibaza ko atarubanza rukenewemo ngo rese cya guharira aca papa acambwira ngo cya guharira n'umwana ngo jewe ngo so wawe mfise ubushobozi buhambaye ndataha baturataha dushyize muhira mbona papa yinje yarakaye arinje no mu cyumba acabwira mama ati aravuga nyuma y'umwanya muto wenda abona mama arasohotse baho mwana wanje ngo je narinze ko mu muryango wacu hazova mu mwana ngo meze nkabo kubera utwe twakuze turi abantu dukino ngo muri eglise ngo amateatre ngo kubisi mikuru twaho ko turakina ngo rero ngo nari naroreye umwana nzobyara nzosigira ibyo bintu ngo none mwana wanje nguranteye iteka nguramaye cyubahiro ko bico gihe mama karagenda ngo jende mama wetu papa ngo ndaguhe na Facebook yiwe yitwa Mpawe Nimana Joseph mugende murabe na profile yiwe usanga yambaye n'umupira uri kisura yiwanje kabisa na profile ya wasa basi biratanguye uko batangura kugushigikira ego ariko reka dusubire inyuma gato kuwo mwaka twaraye turangije kera hariho ama video wagenda urakora ugerageza kuvugira abanyamuziki muri rusange ugerageje kuraba umwaka wa 2025 mu gisata c'abanyamuziki nk'umuntu ukurikirana ibintu hafi ubona ibintu byagenze gute canke byarateye imbere hari intambwe runaka twashitsemwo mu vyerekeranye n'umuziki canke bimeze gute muri rusange muri make je ngiye kuraba abaririmbyi bo muri iki gihugu cacu abatakoze nibo bagumye bazima ariko abagumye ku kivi nibo bagumye bakora cyane ngo mina nshatse kuvuga iki aba bahungu barakoze cyane uyu mwaka kabisa ku buryo ibintu bijya ku rundi rwego uri kurabona nko mu wa producer abantu aba video urabona ko nk'aba General bande bose bari bakorera mu mahanga no muri Yohani wacu Burundi kugira agukorere video biragoye kubera ubuzi bwinshi urabona aba baririmbye bose bakiriko basabe bafise ubu benshi bibera hanze baguma baronka amadolari urabona ko uyu mwaka duhejeje wari umwaka w'inguvu w'inkomezi aba ubona nko nka Sadbira urabona ko badaboje bakiri ku mahanga bahagenda aho mwenga ahubwo no abayigiriye ngaho hafi no gusaba haya nkare gusaba nka leta nk'ubu
nk'abaza bica nk'abakirikuyo bakeneye nk'amaviza bidateba kuko n'ishusho nziza mu mahanga kuko urana ko ari n'abasore iyo bashitse mu mahanga bagenda bafise idarapo kujya kwakirikura abona kirikuyo cyo ndamukunda abana ashaka ashitse mu mahanga aravuga ati aha ni kabisa n'idarapo ry'igihugu n'idarapo ry'igihugu bijya bintu nabyo birateza imbere igihugu cyacu kandi ukasaba na leta kazira turonsa ama location uri nk'umunyamakuru ati nkeneye gufata agasanamu keza ahantu urabona kugira ngo bise neza abanyamahanga bavuga ati bwabo ndi mu Burundi hasa neza kurya kabisa twebwe natwe tutaba dufise inko mikoro yo kugenda kuvugana nabo bashefu ukwikwenta ku kazu k'umusaza kaboze kubera wamuruje imitwe yo kumupanga ukaca ukore haha wa munyamahanga nawe ukacuye mu partage bakacavuga ngo mbe mwayishutingiye mu Burundi atego urumva ko tuvuge yuko rero muri rusangi muri 2025 harabayeho iterambere ryinshi ridasanzwe uri mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi uri mu gisagara ca Bujumbura nibiki wishimiye cyane nibiki wifuza kubona mu gihugu cyawe ciza cy'u Burundi nk'ishusho ryiza n'abanyamahanga bari hehe na hehe babibonye bona vyishimira cyane muri rusange ahubwo je ndifuza uyu mwaka ko nzogenda gukoresha abanyamahanga yuko yana video bavuga ngo Burundi ni bwiza ndabakoresha ama video batazi yego kuburyo bati n'abanyamahanga baravuga irurimi rwacu kandi tugakina na makolabo bakavuga ati abanyamahanga bariko baramamaza igihugu cyacu ciza cy'u Burundi mwe namwe musigahe muri abarundi gica kabiri naco cyo nifuza uyu mwaka nuko nabona $1 rimanutse tukaja mu mahanga haho umenga ufise nk'amahera yawe ukayatanga hariya biganakunda kandi byose bizoshoboka tubyizeye ashivye byo ndabikeneye cyane kandi vyihutiwe muri uyu mwaka ndiko ndanabisengera muzoza murayibona zoza ndabibuza ati muribuka ka kantu nababwira yego kabisa kandi kindi naco ndashaka support mumfashe kugira nanjye iyo migambi ifise ishike kure jese nshaka amahera abo nshaka kuzosiga ninapfa nze ngira ikintu usigiye abantu mu mutwe ndababwira ati naka hari ikintu yamfashije cyari kimeze uko hako no upfa mvuga ngo je nari umunyamafaranga gusa oya naka yarabayeho hari cyo yamfashije muri jewe egome ariko muri ako kazi kawe usanzwe ukora egome hari akarusho basi woba waragiye ubona ego akarusho karahari umaze gukora uraronka udukontra dutandukanye basi ntugira ko nyene ukunuko ntubura nisabone kabisa kandi namahera yo kuriha inzu uri umuntu witwaye neza ntayobura urashima kabisa nihe manuro wotekerera ugwaruka ukungene go kwifata muri uno mwaka wa 2026 icambere ngomba mpanure kwanza gwagwaruka ruharo rugenda mwibarabara rukaca ruryama hasi ngo rurashonje hari abantu mukunda guhura mwibarabara ugasanga yaryamye mukamenga yanapfuye n'imodoka yamugongo nzi sinzo gukora ibana mu gisagara ca Bujumbura wamubyura ati wana umeze gute napfuye wakura y'amafaranga uhagira ikura harura yumvise uko akaca tangura kumera nk'ugize agatege orke nawo umuntu ashonje agenda kuryama kuri restaurant banya ko bavomwe muryama muri ibyo bintu unyimba ushonje genda uryame kuri restaurant kuba uryo umuntu karajya ntiyojya ngo aheze isahani yose abona uryamye apara ariko ngo kuryama ngo mugisagara hagati ukaca ugenda kuryama ahantu hadanaze telefone none abantu bagufasha iki muri gariri genda uryame kuri restaurant ati jewe bimeze uko n'aba promota muryama hera y'abandi mukabesha ngo mugiye kugira ngo mugiye gufasha abantu gupartage abavyumvise banyumvise iyo message bashikire bashika muri bane Imana izo barabe giza ariko ibintu byo kubesha umwaka tubihagarike ugwaruka re namwe mukorana inguvu abifuza bafise tala rega no muri bibiri handitse ngo hari ahantu basomye ngo itarento sinzi ko wumvise umugani w'itarento itarento rero ni tala hari umuntu yarafise tala arayizi yatarento arahibika mu kuzimu n'undi yacaye ivyazamo umusaruro ujya ivyajemo umusaruro niwe Imana acihezagira hajya nyene wewe ko hajya nyene byanyi no bizoshobokera yego nitworangiza ariko duherekerejemo n'imigisha cyangwa utanadusengeye kugira n'uyu mwaka dutanguye uzona tubera umwaka mwiza ariko twamanje gutanguza amasengesho cyangwa isengesho wawe wetu ego nivyo kabisa dawe munyembabazi ndaciye bugufi ndo munyabyaha ariko sinzi gusenga nivyo ivyo dukeneye
biduhera ubuntu turakweretse igihugu cyacu ciza cyo Burundi. Ibibazo gifise no bizi kandi no ukwiye no kubikemura. Masengesho yanyu wowe utemeye ntibyo konda. Mana umwaka tugiye gutangura turasavye ubutare cyane bube bwinshi mu Burundi. Mana umwaka tugiye gutangura turasavye ubushomeri buhere, ifumbire ibe nyinshi mu gihugu. Abene gihugu babeho neza. Data turakeneye ibindi bihugu ko bizoza kudusega no kudusaba. Ibyo byose bizobe uyu mwaka kandi n'indongozi Imana izihe imbaraga zo kurongora igihugu ciza. Hama namwe bwe abanyabugenegene Imana ibarongore neza mutanga ubutumwa bwerekeye no kugoroka kuhoraho. Ndabisenze muri ivyo bikenda byizeye ko data ugiye ko bikora mu izina rya bigera. Amen. Amen. Jene nasengeye amadini yose. Nega ndagushimiye cyane wetu. Murakoze cyane kandi muhezagirwe. Mwakoze no kugenderwa n'uhoraho mugashika ngaha ku musozi Herumoni. Imana ibahezagire. Amen. Kandi nawe uzuze gusenga ngaha muri ijoro byari biryoshye cyane. Nakubwiye urusengero rurimo amavuta. Yego kweri. Yes. Bakunze ba Gatech TV ndaguseze. Cyangwa ndababwire bagire subscribe.